Ria kegima mwanchu murigeria bigetaseni giensoko no gusembera kwananga kwa bere ko gutwara uburigeria burobia neteke ya moya butokire maiga yichinsa isatongo kwarigania asemesa ya mangana maya elinde twimanye riagendeta gukorekana kurwa chingongo chonsi inyechinse nyora ayonsi nabokoyobwatia gwetira ase mitandao asensemo ya Facebook Ensoko TV na biga sensemeri ya YouTube gwetera Ensoko TV retera nenkerubo Frida na bali bakweneke buna TV channel yogira gwikira sole asenchira ya benenere Brian Achaka bakobwate na director Zack na boigo Felistas Kabendi toskatonyegera kwirana ndasegekeke kerbosio elinde komenya manga senchira yo wikirano. Chaka amaya yebire bigani gotoko ya chaka kurwa sorgongo rwa busi no roboti rogwechanya asingo kumenya na omoroki wa grade 7 kurwa seskuru yo boroso yabamra ya St Mary's Mosocho nigo asiria obugima bwaye litkolia rero mo sub county director wechisemi kurwa Kitutu Central Newton Okwasa MCA ye bwe wodi ya Bugeka Richmond Manani Vincent Abuga kurwa wodi eli ya Bugusero na banyanyimbo abayiboli aborokia niko baikirana asobonge likoenekia egekorekyo na boigokorwa engora yabo ochia ase eamate yo mwana yo kolengana na bateneneri beskuru eyo ni go banekibna mwana yo ni go abo kakalebuya chinsa chamambya na gokora litemo elimo asekolende baro berite konywa echae o bakagwa kanse na kominyokigwa goika ase nyagitari chingaki asiria obugima bwaye kolende ni gabayiboli baboliwe koba abatohereru naboigo obotuki gochakigwa komanya ekikeirera omoroki goyo gosiria obugima bwaye. Tukaanzisha uchunguzi, tukazungumza na wazazi na jamaa. Nalia kwa sababu mtoto si wenu, mtoto ni wa serikali, na tulikuwa nashukuru sana bwana director. Nataka kuzingatia kwa niaba pia Ministry of Education kwa yale ambayo yametokea kwa kumpoteza kijana wetu wa shule vile wengine wamesema. Nitakuwa mfupi wa unenaji. Kwa jina ni Newton Okwasa ambaye ni Sub County Director of Education hapa Kitutu Central. Nimepashwa hii habari kuanzia saa 4:30. So kuanzia saa 4:30 nimekuwa nimefuatilia haya mambo yote yalivyotendeka mpaka hospitali ya mwisho penye alikuwa amefikishwa. Yale ambao ningependa tu kumsii wote ambao tuko hapa ni kwamba tuachukulie haya mambo na utaratibu ambao unatakikana. I am speaking like this because I know of the emotions, yes. But I want to plead with each one of us, can we allow the systems of investigation to go on so that we don't speculate? Unfortunately, issues about speculation zinajaza. Umewaambiwa hivi, kijana alikuwa kwa laini, alikuwa hata amefanya mtihani, alikuwa anangojea kula chakula. Nimesikia mwingine akaniambia pengine hiyo chakula ndio ilikuwa nafanya alikuwa anahisi njaa sana ndio akakufa. On a serious note, tunasema tuweke mambo vile yanatakikana pasipokuwa na laama. We take the responsibility. So being brief as it is, for now, the Quality Assurance and Standards Officer, this officer, ndio shule ilipotujulisha. Tukakuwa na yeye kulingana na utaratibu wetu ambao tunaendelea na uchunguzi. Ilipofika pale, nika escalate to the relevant authorities ambaye ni Deputy County Commissioner ambaye amemobilize all of us to be here. What am I saying? I'm saying all of us are sharing in this unfortunate calamity. But even as we do that, let us do it with the harmony that's supposed to be there. That is my plea on behalf of education.
ng'ora yaito ya bene gochia ase amate asokumusiria omwana oyomoke kurende kogendereria oroboti rwa makweli omubere bw'omusacha oyomo asirieta Josephat Sibuoga igotoka gosugunaine ase omote bwa bukato emambe ya rero ase kagere buna nigonya gosira oyo niga isungeti obotuko bogokira rero ase nka yaye iyo gotoka ase kenyoro kia libate ebunge ya Bomachoge chache county ya Kisii abanyanyimbo kurwa sigetaseni kia Nyamasege nigo baikira na chinsemecho na kurusia omubero nyagosira na koyeira goika ase ngendu chingaki obotuki bwa chakirigwe Morikito Dominic Onderi na mange Omusacha oyomo asirita Josephat Sibuoga niga kagere gwesungia obotuko bwokia rero maiga yomubero egotoka osugunaine omote bwa avocado mambi ya rero asenka yaye egotoka ekenyoro kia libati ward ya Bosot Sengera ebunge ya Bomachoge chache county ya Kisii igo twabo kamambia twa iguchi kurate ekero twa iguchi kurate twa minyoka gocha iga somo chibwo kindo manyange twanyora nga omwana Sibuoga kindo ni gengentete asomo te bwa bukato twanyora na basogetie mesa agatereka kareta nekeruka agatenenera agasibene asomote akarua gesunga bono nigo tore no gukumia konene no goichana konene asengencho asirire mo basekano Nyagosera Josephat ikonyoro menyete bomanyi asenchere yo kwirigeria nigagotebekana komenya bweka maiga yogotikana no murugioe asebono ya matia ya sabiro ndora muikere amusabe airane asenka yae iriko banga amatanga yo mwanchoe twakuminga ngakirende ngenta konyora bomanyi akolega asia ya asengenchi yo kwirigeri monginoye batiganira matuka mange monginoye nigakuru kulipa Sibuoga oyo berire isika ase miaka emenge abatware gosaba gwetera ase eng'encho ogokukwa eng'enta ondo oramuikera ang'e sobogere sameta n'omwana oye tamenyeti aiga agamenyete gosengochi Mombasa gosengochi ti kanto okomanya lakini rende igo tore n'omoichano omonene ase eng'encho okomosiria na ekenyoro ekegima gokere namayanda amanene ase eng'encho ogokukwaye igo rende abaobisa ba serikali mbacha bairire omobere na ekero bairire omobere nabo twegenete ng'a nyagosira oikire gosira naende ekero asirire nabo tware gosaba ng'a ondo orarigi gotokonya obomanyi ng'ana kietaro ya Sibuoga yarenge korugoro korumo isonde na korumo n'omotienyo igo ochaka abare gotokonya erinde toikere ogokukwaye bari babwate ebirengere byo gwekora basabire gukwana emechando yabekera bono abanyanyimbo kurwege tuseni Kenya Masege amana ogembo baikirana na korusio mubero nyagosira asayaiga na konyoka bago ikinkendu yenyagitari nene yogembo ekiagera oisungi antu amanya igo twaboriri bari nona ebigori ebyo bike bijana bari mogoteke step ya bwango mwaikora akimwa consult kwanza mwabori abamine kyo chigokora nekebe erinde no mbarabu bagwa device nabagaka bari mwaisungiri muno iga isungiriga akitoko basaba timogoteke step enge muneyo ni kesi na mokoira na sama sabo nyasaye bwekorego na bago konya somo chando yo bwatembu ya mono ekera bono ya matendo se Josephat asabira abanyanyimba abanyako bakorobo tukibaba senchira bangere ko manyase kiyo mabanyako bakwerusye bogima senchira ko ngenta niga bantu bonse bwate birengere binga bine bibanyako bagusabanya ko bagukwana banyako bakwerusana ne kurwase bikora binga bine biga kuripoti kitsen kiyo na mbemo gen soko TV kurga se kiyo Liberty kutoka gaiga egodi ya Bosot Sengera ebunge ya Bomachoge chache county ya Kisii Reterane Dominic Onderi Nyabuto Gotigana nayo na gosika bosio abaremi bekemeri giechae au bakwire chae ase factory ya Nyankoba imeyakitutu masaba nigo besokire na kuboria aba director ba Nyankoba kwerera ekikeirerete barabwo kuriera bonus chisiringi emeronge bere na ibere omwaka oyega bagokwana imeyo tundubali ya magombo nigo baeneke buna omwaka oyetete nigo baliete chisiringi emerongene chingaki baganire kumanya ase chisiringi 15 chachiete nonya ekero babwatetie amachiko yogotora amatabere nengoro Murikito Steven Nyarikembunde na mange Keroto goika hase etundubari ya magombo imeye bunge ya tumasaba imeye county ya Nyamira igegati ya baremi bare nokogechwo konene aiga nigo bagotugore chae asekeri bakwerera okonyore ngeri engeye bonus
Ya tu atorengia tukatorengia mwaka mwe matoko chorigwa tu expect ko nyarerwa singa 40 go chiguru lakini na ndemba tenga ko 40 bone ka batata tibese chiko tukumite asbere tibese so to koramika monte ko tobugatesia utatoma gomo kamiri tutangasa mutinyi mwe matubwa toma gomo koruabwo chifactory chingao cha basasini inju to baechae paka mare moto bae mwagache echae ya chitebobe moraita yo kotoruanerera bonsi bibakirete paka bakoriyo bochumba bakoriyo gabana abakirete umuntu achota barayabecha abadirector mbari ko kwana kende bakirete ebintu yabagasane gokora nebo nesi factory cheto goranyankoba abantu barona abana babo kabarigete abo bari ni competent to kora gashinde ya maana koko takore gashwari mr turai bara permanent babegete so baraibwa bicha babiro bobeta batari matoka gachitama be tigatura ndo mogomo na mitinyi bere tato twachika marikinde chai aba director bachore twe guchigeti baira nega igana batotebi nge pona sigento ya salikiriti ngento gete mbari gocha ground ntuma etia se ba chiete bone totagete e government ekorera abantu aba auditing ya lifestyle yabo tumanye ngo mo director chore tumoisonde ndiache anyaorete chibesa akugora chigari abwire bakomo MCA na marimo naro bakugora so ebintu ebina bitotegete tubwati gusiga ntwekare tokorera tunalilia akiyetu magombo ngotore chae magomba chikonda ekara na tore akonda igongo itariwe chae ekara na itiriwe chae na ronte mete na ngorageria abana na ronkuruna ne biombe na someria abana wana kana na itariwe chae ntegete kumanya ngakingo cha na akora gekora nje na kona ngotore na itariwe chae yo manyene tuomana no manyene Mbarbare ne tundubari ya magombo ngati ya baremi abo bare na mato abo bakorobekana kwa aba director bechae ye factory ya Nyankoba asekeria bakweranga nyoremba weso kiana kweranga na siki barerete pona sianse bachikoirege tambokero kyo gotwara umugiro bogotaira echae se tundubari mayega yo koriere ponas egishiringi 22 bono a question yamana gocha bune factory ya itonto sumegetemete which means expenses ya chirenza number 2 omorero itonto wangusa expenses nandeke bwenete kwande urugosegeta kire kuira nanze bono diswari yamana gocha abantu amasomete ko rugusi bari mosomerete echai aba mama mutigete maiga na batata chintakana nchiro na babora kanko bachari more mo barorerenga imba chandegete egere mocho moche moto bwadesi moto kore siesabo abakarani baiteiria abantu chabobe twabaire quality chikiro batichete batingete kabisa ndotagete boniga KTDA erete kire paying center tware egwenyi machine yabo na barabwekere omukarani agoche tundubari gagopima na ndo tige gwenyi machine eri ororo nigo bono baesokirie na gosabe factory ya Nyankoba wesokia na kweranga na siki barabu bakoriere pona sianse kere chinsemo chinde cha Kenya chikoriere pona sia igoro boikoye bagwete siringi sato tutabigunga antware kogusa tolenda je twarenge 40 toche 37 abantu barenge siringi 30 bache 27 wae boikoye doraga ya sariti boikoye gaigoka boikoye tiasari Kenya je tobwate nande ndotagete boniga Mombasari asegwe house ya machani yakobera amachani yakorusi itogoiga abe kukando na yabo ikoyo yengati yebero byabaremi bechae abakwira se factory ya Nyankoba abene kinga mba kwendra gochia gotore chae nyore ubotenerwe factory bogo chikonyara ko abo kweranga na siki barirete pona se serigoririanse korwa se tundubari ya magombo hiyo kutoka se wodi ya magombo bunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira. Kingo reporteria Nsoko TV, Ridera Nyariki Steven, Embunde. Bia mano sana, mulikyo ito Steven Nyariki Embunde, asogo twaliganiria oroboti rasinchira yobwagari. Chinga kecho boigoni gigati abaraiba kwaniri goroye bonus yabalimi bekemeli yechae. Okwana omoseneta omochore esio kenyuri niga kwanere goroye bonus enke ime county ya Kisii na boigo Nyamira. Asene kebunanigo abange bachakire gutogora echae kiagere bigeri byabo mbiriko igwekana na koegwa engeria eisaine nonya nabo nigo abolie serikali nabo igaba bwatani bekiyombegia KTDA kuimukia egetambukiro kebwenerete na gukora amaunchirio. Thank you, Mr. Speaker.
I have a statement on the disparities of bonus rates paid to tea farmers in the country. Mr. Speaker, sir, I rise pursuant to Standing Order 52.1 to make a statement on a matter of countrywide concern, namely the disparities in bonuses paid to tea farmers in Kisii and Nyamira counties. Mr. Speaker, sir, the Kenya Tea Development Agency, that's KTDA, recently released the bonus rates for the financial year 2024-2025, while farmers in certain regions, notably Mount Kenya, have received substantial bonuses averaging about Kenya shillings 50 per kilo. Farmers in Kisii and Nyamira counties are reeling from much lower rates, in some cases as low as Kenya shillings 12 per kilo. This glaring disparity has not only caused deep frustration, but also triggered anger among farmers who feel shortchanged and discriminated despite producing tea that is sold in the same international markets. Mr. Speaker, sir, the situation has escalated to a point where enraged farmers in Kisii and Nyamira have begun destroying tea collection centers in protest and disillusionment, believing their sweat and toil is not being fairly rewarded. The bonus discrepancies have also reignited questions about the transparency of KTDA's pricing and distribution systems and whether smallholder farmers in certain regions are being systematically disadvantaged. Mr. Speaker, sir, tea remains one of Kenya's leading foreign exchange earners, and it is the livelihood for millions of families across the country. The growing sense of inequity, however, risks destabilizing this critical sector if urgent interventions are not put in place. I therefore call upon the government, in collaboration with KTDA and relevant stakeholders, to urgently review the disparities and take decisive measures to restore fairness, equity, and the confidence of farmers in Kisii, Nyamira. Abanyanyimbo begetaseni gya Kisii Central nigo bamubekire byara umusacha wayomo w'imyaka 55 noyomo aselimo cholyo kumutalera umwana oyomo mumra w'imyaka 4 kagukwana n'abaralia emagoroba ya lero nigo musa inamai uyoromo CPD we sub county ya Kisii Central abasemiri abayiboliko bamaiso eliwetanga kurwa asabana babo gokorerwa ebikora bune byo byobosoku na wetanga kurwa ase gotuntubera obosalia obunobo olikito weekly forenge na mange. Abanyanyimbo begetaseni gya Kisii Central nigo bamubekire byara omukagirwa ya mubwe myaka 55 nomo aserimo chiro kumutarero mwana ya mumurabe myaka 4 stariki 19 omotenyo kianda omwaka oyo kukwana nabaralia emagoroba ya lero maiga yo kumubeka byara nigo omanero w'abanyanyimbo we sub county ya Kisii Central atebera buna nigo banyorata chiro boti buno mwana moke okorero gakorero kyobosoku abo asaire tunyagitari asabera to katariki 29 omotenyo kianda omwaka oyo asobo tukibwa bene bwachagatugwe. Yeah, on 19th of September 2025, we received a report of a child who had been sodomized, a 4-year-old child who had been sodomized, and we responded and took him to hospital, where he was admitted from then up to 29th, last Friday, when he was discharged from hospital. Nigo amenta goteba buna bono nigo maiga yobutukiko korekana bono nigo mokageru yo abekiro byara abo bono asara chikoirerwa egetambokero na gwetigwa ase bitambokero bya bene atarakigwa ase kegambero gya Kisii abwankyo. So going by the report that we received, and we initiated our investigations and decided to processed the whole matter in court, where a P3 form was filled, and now that we completed our investigations, we initiated a process of seeking to arrest the perpetrator of this case. So today I would want to announce that we made a successful enforcement where we arrested the perpetrator,
and we are processing him for presentation to court tomorrow for the offense of defilement. It is actually is sodomized, but in actual fact that is an offense we are going to prefer to him is that of a defilement. Bono nigo mobiso yu aruro bosemia gochia saba na inchi buna nigo babwenete ko bamaiso na kurwa jiroboti asebita seri bya banyanyimbo ekere bikoro bingabu nebyo bigokorekana nabo igoko bakania buna tibabesa kuwancha gotuntubera ebikoro bingabu nebyo. With the cases of defilement, OSGBV cases, and in particular cases of defilement and rape are cases of public interest. And what I'm urging the community is that first of all, they have to protect the victims or the children who are susceptible to attack, mostly by relatives or people who are closer to them. So out of that protection, if anything happens, then they have to report the matter to the security of the police as and when it occurs, so that we initiate investigations. So, and once even they have reported to the police, these are cases that not call for any acts of reconciliation or negotiations out of court, because the only preference that is there for SGBV or defilement cases is the full force of justice. Bono nigo basemi bwa ruro gochia saba iboli ko bamaiso na ko balenda abana babo elinde tubabesa kuanyora kokorerwa ebikoro ngabu nebibyo bosoku bali bakora mangana ngabu nayo nigo bonete ko swerwa eleko beko byara bairuge tambakero kyeri chiko inko reporter ya Ensoko TV kuruga igaso bogatagati bo mochibo songo county ya Kisii Eritariane Wycliffe Orenge. Hege korwa kyogo ichania kegima chiskuru choboroso nigo chigendete go ikerania amaliganio onsi gocha ase aborkigwa be secondary enge go CJSS bosio bo matemwa amanene AKG SEA na aria akepsea abateneneri be skuru ya St George's imeyomo Nyamira nigo bataratigwa magega asebe yariganirie oboikirano nanyana bo nigo baburire serikali kubwatuka kibesa kya matemwa bwango elikwe yarigania oboikirano Morikeito Pethuel Machini na mange. Ekero chiskuru chigente kuyarigani asa matemwa manene yekira ya tano nomo na kelegia kianda nigobono skuru ya St George's ime yomo Nyamira eterati kwa maiga. Value of the GT6. We write that the kids kurengana no mokonyi bo mwarimu manena se skuru yo niganya kabuga kwera nigo babikire amarigani onsi ensemo erio aborukiwa wo bakikonya kabaho karamatemwa abo gucakira kitarike 24 mutinyo 10 ngana na matemwa to guchokora kipsea na kijisea toganire tigo kora riaso to gutecha kachitariki 24 mutinyo 10 na matemwa manyena guchikocha kachitariki 27 kijisea munyoke bakachitariki 3 mutinyo 10 nomo nabona into skuru yeto twebangire mono sana tubangita abana baitu nande tu expected bakore buya barangire guchi skuru kirikia banchorete barabuboka abanyene twebangire buna wikiri pesi ise to karama temu amange elinde tonya kubeka abana babe familiarize na matemu aya elinde bawe kali tukoliria mba atensia Oigo kurengana no mwalimu manene bwe skuru yo niganya kabaga kwera nigo bono amatemwa yora chikonya kabaga korekana asikili bono baganitie bintu aikiagera nige amatemwa yiga akubwaterania aborokiwa kwerokia ingikeli bakonya kabako kora asinchira enkia Matemwa ya kijisea are more practical than theory buna bono koruo mwako chagete actually kurwa chagete junior school abana bambanarete ko ende lab bakora chi practical roro wona ikitotigarete gioka no comment ebintu biraganigu titukeriria amatemu lakini ase ebintu binde abana bambanarete ebintu ebi byonse etavauti kana era toke ne eliu na 844 yarenge mona sana amatemu abana bale gosomera sana amatemu lakini ebona igo isimo about practicals
na abilities cho mwana na chitu chikoligero mwana se system we nanya nabo nige serikali yanyakabage kuboriwa wetere wizara ya chisemi kwani kinga ngobekere nsemo chibese nabo igo chitama bwango egere chiskuru echo chinyakaba chigwikirania byonse biriganira samatemwayo ukubori kwa nase serikali ne koba tebi amatemwa cha chinga kichibwenerete alafu na invigilators baba friendly go chia sabana ikiagera bara bakesana soko kora matemwa abo grade 6 bataraba used to buna kare yarenge kubare kwansera grade 8 konyora babeire trained asebono aborkiwa baboriwe bakoromokia naboigo bachikonyako bagweta eri kogenda ase chiskuru chirieboka banyene banyako bagwichoria koromoki sana ba concentrate asa matemwaya elinde banya kiro monta enda sali atagete ko chigokora ya piriti ya yasere kurwa ase skuru ya St George's igotoka imemo Chunyamira kuripotiria Ensoko TV nje nigongoroko Pethuel Machin. We multiply that digits that you are asking about, there is the place. Watigana na yarengete chisemi tosa yarengete obochoria sekiombe getene tobochori ne chimbebe IEBC kurwa asoro sagirwa manga meaki tutuma saba e county ya Nyamira nigo kiaborire abasayo go esokya asobonge elyo kwelikia na kona cha ekadi yogwaka chikura anigo agwikirana ekere kiombe ikyo kene kiri omubaromoke oyobwate eganga yokwelikia weya unabaki chikura ase chiobisi chabo Muligito Vincent Monda na Mange Kagokwa na isiko ya magacho yechinyomba chiekeombekyo ime ya manga omwabiso teneze chikora sebunge ya kichutuma saba Benson Ambuko nigatebire chinsemo chire ime ya manga echi chikoene kyokorikia baki chikura. Huu usajili unafanywa katika maeneo 6 madogo ya Kitutuma saba ambayo ni Manga, Kemera, Magombo, Rigoma, Gesima na Gachupa. Those are the wards. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anatoka katika hizo eneo 6 anatazamiwa. Kwa hivi sasa kwa sababu ya uhaba wa senti tunafanyia huu usajili katika ofisi zetu. Lakini mikakati ipo hapo mbeleni ambapo tutapeleka huu mtambo kwenda kusajili. Kando nokolikia chikura nigakwa ni robokonyi bakwa bagichikura service yabo wetero mtambo bukoliki chikura. Huu mtambo ambao unaitwa KIMS ndio unatumika kuwasajili wapiga kura. Na mbali na usajili wa kupiga kura, huu mtambo pia unafanya kitu inaitwa transfer of voters. Iwapo kwa mfano unataka kutoka eneo bunge lako ukuje katika eneo bunge la Kitutuma saba, hivyo basi huu mtambo utafanya hizo transfers. Ama hata katika eneo bunge hilo moja unataka kutoka kituo moja cha kupiga kura uende kituo kingine cha kupiga kura, tunafanya hiyo transfer of registration details. Kitu kingine ambacho kinafanya pia inaitwa updates of registration details. Iwapo kwa mfano labda jina lako badala kuandika Benson iliandikwa Ben na inataka ikuwe updated, basi utakuja tufanye nini? Tufanye update of details in the registration details. Kitu kingine pia ambayo mtambo inafanya ni kufanya verification, kuthibitisha kwamba wewe ni mpiga kura mahali popote pale. Kila ambacho utafanya unakuja na kitambulisho chako, tunakuangalilia iwapo wewe ni mpiga kura. Na ibainike kwamba pia katika ofisi mbali na kwamba tunasajili wapiga kura wa eneo bunge la Kitutuma saba, kuna mtambo ambao uko wazi ambao unaitwa Open Kit. Hii Open Kit inasajili mpiga kura yeyote mahali popote Kenya mzima. Kwa mfano iwapo wewe unakaa katika eneo bunge la Kitutuma saba na wewe ni mpiga kura wa Wajia na uko hapa, hauhitajiki kwenda Wajia kuandikisha kura. Unakuja tu kwa ofisi yetu, tunakuandikisha kama mpiga kura wa Wajia. Hiyo siku ikifika unaenda kupiga kura Wajia. Nonya yarolekanirwo mubaromoke ugocha kwirike chikura se chobisi chabo nigasabira abasaya batwaro kugania kwirikia nabo igokobole serikali nene babokonyi eri gwikira abantu ase binyoro ime. Tunawaomba wapiga kura ambao wanastahili especially vijana
wajitokeze kwa wingi waweze kujiandikisha. Alafu pia tungesihi National Government Administration Offices zitusaidie mambo na mobilization. Ile ni kwamba tukisikia maybe sehemu fulani kuna wenzetu ambao wanataka kujiandikisha, tunabeba huu mtambo tunapeleka pale tunajiandikisha. Mika Mugereno mumenyi bwo mucyokemera nere ni gasegetire kigorie gake kiri kichikura. Abasae ba minto niongo batebya babuate chikura asobwango onye batagete echange tiri gocha bosaigo onye babuate chikura njengo busaitani kurwo mucyokemera nongo tichamagoro igongo tebya basae tubuate chikura totigo nyagolikalika mangana mitandao nyoranga chikura igo chikocha namba sigwetero mubarori tobuate gusigo ngo advice chenzi mutubuate chikura bwango egarata choro abarai batoretera magendero gusi. Vincent Monda, Ensoko TV, Manga, Nyamira County. Osikabosio asorobotironde nige gati ya basae korase ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisim. Besokira sobonge litkolia lero ili kweli ikia na baigo kubwata ebibande. Okwana Ensoko TV nigo baenekiribuna eyone nchereyemo yogokora amoncherilio asoborai boraroro. Asamari tangoro kujono ndiye ki umukazi wegesa igitukia nenki nyebinge primary school na mwaro direga twali trabasae bachikubate kura aso bonge mwara last year 2024 mbaenge sichi protest bange koli yaki yabo abamurago twate tina bone yaki yabe era se kura atwa bali trebons pia so bonge bachibabwate kura elinde babe kabarayi bali bataite ande basoki bali batataiti igona kimwaro direga to bali trebons pia sege tuo wega kia IBC igaiga se kisi town ODC gaiga bachibabwate kura yabo batebe kire bateta magania bona arariaya banyaire 2027 barusia baraya bagambi bali batara bakoregas babeka bare gwata magania maya gochesi bale ibabona basaya bonsi na mugoro chegaiga abana bantu bakinya binge Kiongongi Itare no barega bonsi biga do bare dramo do unify bacha babwate kura elinde bakorere ekirege banta koba barusia bantu bali batara kore kwende batara bakoregas babeka bantu no diu kitara koragas by the way abaikana bantu bata sirembe barusi diu kikura suburai onna barega yamonsi mwaro chega diuki chinga kicheo chelire abaona pamoja na ense ya Kenya ni gegendete gotinya obwamate ne chinse litkolia lero gwetera okubwatira na gwense ya Kenya na baigo China nigo maraibwense Dr. William Ruto aigeka ligena lioboroso ase obwaga chibora chikoba bogwekiranewa okwana nigo ainekia kuno gotinya uchumi ya Kenya gwetera kubwatira na nense ya China. This marks the beginning of the commercialization of facilities available to agricultural shores of Kenya, and I must commend them for the partnership they have created between the private sector and the agricultural shores of Kenya. This facility is going to be built as a joint project between the agricultural shores of Kenya and this investor, because this investor is leasing this land from the agricultural shores of Kenya, which will lead to the commercialization of the facilities we have here. And agricultural shores of Kenya is going to make 10 times the money they have been making from the use of this piece of land. That is the kind of innovation that is going to inform government operations as we go forward, so that we can unlock the big potential that exists in some of the government assets that we have that currently are not being used optimally. And this is one such example that the agricultural shores of Kenya are working with private sector to unlock the big potential that exists in the land they have here in Nairobi.
Abangina abo bare ababwatani bekiama gya ODM nigo bachiramo asoko mwakera ekoko umusubati Catherine Okot asebane kirebuna niga isaine nega siagokora asobonya kirogo imeye county ya Nairobi nigo erengia bakoragwa na baraikorwa se chinsemo chichibunge imeye mocho Nairobi abara yabo boigo nigo bane kirebuna ekiama gya ODM nigo geteneine bokongu Raila Odinga Tiri! Baba Tiri! Baba Chalala! Baba! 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 Chama tunaona mingi inakuja moto inadidimia inaenda. ODM sisi tuko imara kama simba chini ya chairman wetu Baba Jaso Mheshimiwa Aladwa George, tukiwa hapo na stanza, tukiwa na Ochieng Jara, chairman wote, ladies wote, Catherine Okot pia ndani hapo. Eleza nyinyi, tulipigwa tiagas. Wajana hii hakuna tiagas siku hizi. Hakuna tiagas siku hizi. Moyo alikuwa mbaya. Hata siku ile nilisema Kamugunji, my president is Raila Odinga. The following morning, saa 12, ninaamukiwa bila nguo. Kwa mama sisi tunaheshimu sana. Tumejua wale wamefanya kazi kwa chama ODM. Kuna wale walipewa viti, Madam President, Siengo, katika county ya Nairobi. Yale majina tulipeana, si yale majina walipewa. Na hiyo correction lazima ifanywe. Kwa sababu sa nomination, tunaangalia wale wanapigania chama na wale hawajapigania chama. Mancho murigereria korwa ase oroboti oru nigo tugikira omoerio bokumurikira amang'ana maya ase birebiga kurende ngokuganiria oburigereria obuya imeyen Soko TV obona boboroso obomogusi magaich kamera Soko nekibna ebicha na boigerio giria gwikira sore ase nchira ya bene nere director Zack bakubwata na Felistas Kabendi na boigo Brian Achaka Eliana Nkerubo Frida obotuko obuya.